Tinaona nthawi ina yake Bushiri anakwanisa kuthawa mdziko la South Africa pamene amayankha mlandu wa money laundering. Pofika tsiku la lero sizimadziwikabe mmene zinakhalira kunena kuti atuluke mdzikolo, komanso sizimadziwika kuti kodi amene anamuthandiza kuti athawe ku South Africa ndi ndani. Tinali ndi ma Gupta Brothers amenenso anakwanisa kutuluka ku South Africa atadziwa kuti apolisi amawafuna pa nkhani zakatangale. Leronso tikumva nkhani ya Thabo Bester amene anakwanisa kuthawa ku ndende atakhalako zaka 10. Kodi nkhani imeneyi inakhala bwanji? Malingana ndi malipoti amene tapeza, Thabo Bester anali pa ubale wabwino kwambiri ndi magadi aku prison. Nthawi zambiri magadi amenewa ankamulola kutuluka ndi kupita kumakagona ku hotelo ndi zibwenzi zake. Maumboni ena otsimikizika akuonetsa kuti Thabo Bester wakhala kugona pa hotelo ina mu mzinda wa Durban maulendo okwana atatu. Anagona pa hotelo imeneyi mwezi wa April 2021, August 2021 komanso Marichi 2022. Data ikuonetsa kuti mnyamatayu amatuluka ku ndende mwachinyengo. Ankapereka ndalama kwa ma prison guard kuti amulole kutero, ndi magadi omwewa amene ankamuperekeza ku hoteloko kumene amakakumana ndi chibwenzi chake. Nthawi imene zimachitika zimenezi, Thabo Bestertu amakhala ku ndende. Ndakuwuzani kuti ameneyi wakhala ku ndende kuyambira 2012 kudzafika 2022. Ndiye mu nthawi imeneyi ankagwirizana ndi ma prison guard ena kumatuluka, kaya ndi usiku uja kutuluka ndikupita kukagona ku hotelo ndi chibwenzi, mbanda kucha ndikumutenganso nkubwera naye mu selo. Zimene zizi zimachitika kwa 10 years imene wakhala ku ndende. Nkhani yayikulu imene ndikunena pano ndiyonena kuti Thabo Bester anathawa mu selo pa tsiku la 3 May 2022. Amene anamuthandiza kuti athawe anali magadi aku prison, chibwenzi chake komanso apongozi ake. Mwachidule ndikuwuzeni kuti girlfriend wa mnyamatayu anali dokotala pa chipatala china. Kuyambira mwezi wa January 2022 iyeyu wakhala kuba mitembo ya anthu ku motchale pomanamizira kuti malemuwo anali abale ake. Pali tsiku lina limene iyeyu anapita kukatenga maliro ponamizira kuti anali bambo ake. Tsiku linanso anaba mtembo wina ponamizira kuti anali amalume ake. Apapatu sizikudziwika kuti mitembo yankapita nayo kutiko, koma wina mwa mitembo imeneyi unapezeka utaponyedwa mu mtsinje. Mukamvetsera bwinobwino nkhaniyi, zikutanthauza kuti pulani yofuna kuthawitsa Bester inayambira pakanthawi, ndipo mitembo imeneyi yakhala ikusowa pofuna kuwagwiritsa ntchito imeneyi. Timaona anthu ena akupita ku motchale kumakaba ziwalo za anthu, ena amapha maalubino pa zifukwa zodziwa okha. Ananamizidwa kunena kuti mukachita izi ndiye kuti mulemera kapena muchita china chake. Mtsikana ameneyi anali dokotala ndipo iyeyu amapita kumakaba mitembo ku motchale. Pulani yake inali yokuti akanamizire kunena kuti Thabo Bester wapsa ndi moto, ndi akanama choncho ayike mu mtembo, mtembo uja upse ndi moto, anene kuti mtembo ndi wa Thabo Bester, koma Thabo Besteryo akhale kuti wathawitsidwa. Ndiye pulani yake ikuoneka kuti inayambira pakanthawi, chifukwa iyeyu wakhala kuba mitembo, mitembo ina ndithu kuba ndikukayitayira mu mtsinje, kusonyeza kuti mwina pulaniyo imalephereka. Ndiye zimene zakhala zikuchitika kukwana katatu. Kumayambiriro a May 2022 mtsikana ameneyu anabanso mtembo wina ku motchale ponamizira kuti anali mwamuna wake. Mamotchale attendant anampatsadi mtembowo. Inu mukudziwa amene anali dokotala, ndiye nthawi zambiri akayankhula chinthu zimatha kutheka. Ananena kuti mtembowu ndi wa mwamuna wanga, ndipo motchale attendant anapereka mtembowu. Zitatero bambo ake mtsikanayi Mr Zolile anapanga hayala galimoto ku kampani ina yotchedwa Sally Fleet Management kuti akanyamulire mtembowo. Amene ankayendetsa galimoto ya hayalayo anali supervisor wa magadi aku prison, dzina lake anali Matsowala. Iyeyu ndi amene ankayang'anira prison imene kumakhala Bester, ndipo anapatsidwa ndalama za nkhaninkhani kuti atsogolere plan imeneyi. Posakhalisa supervisor ameneyu anatenga mtembo wobedwa uja ndi kuwuyika mu stand ya plasma TV. Monga tikudziwa kunena kuti maliro amanyamulidwa m'bokosi kapena mu jeneza, koma makosana amenewa sanachite zimenezi ndipo anayika mtembo wobedwawo mu stand ya plasma TV ndi cholinga choti anthu asazindikire chilichonse. Pamene ankafika ndi mtembo pa prison, ma CCTV kamera onse anali atasiya kugwira ntchito, komanso magadi ena amene sanali nawo pa plan imeneyi anasunthidwa ndi kutumizidwa malo ena. Mmene ndakuwuzirani kale kunena kuti amene amatsogolera mission imeneyi anali supervisor wa magadi. Iyeyo anali ndi makomuledi ake ochepa chabe amene amadziwapo kanthu, ndipo onse amene sanali mu plan anawajombesa ku ntchito, komanso ena anawachita assign madera ena ndi cholinga choti asazindikire chimene chimafuna kuchitika. Galimoto yonyamula mtembo itafika pa prison, magadi ena anafika mwachangu ndi kunyamula stand ya plasma TV nkukalowa nayo ku storeroom. Posakhalisa magadi ena anathamanga ndi kukamutulutsa Bester mu prison cell ndi kuyikamo mtembo uja. Kenaka sanachedwe, koma anaukoleza moto wolusa kwambiri umene unawotcha prison yonse imene kumakhala Bester. Tinene zoona apa kuti imene inali ngati Hollywood movie, inali ngati drama kwa basi, chifukwa chonena kuti dokotala kukaba mtembo, abambo ake ndikukapanga hayala galimoto ndikunyamula mtembo, supervisor wa magadi a prison yemweyo ndikuyika mtembo uja mu stand ya plasma TV, ndikugwirizana ndi magadi anzake ndikuzimisa ma CCTV camera, ndikukalowa ndi mtembo uja mu prison ndikumutulutsa Thabo Bester, kenaka ndikuyasa moto ndikumaoneka ngati kuti Thabo Bester wamwalira. Palinso umboni wina onena kuti mkaidi amene asanachoke pamalopa anawalipira magadi aja 5 million rand ndipo anachoka pamalopo mbanda kucha pa 3 May 2022. Amene anamperekeza pa galimoto anali supervisor yemwe uja. Galimoto yake inatuluka pa gate 3:45 ya mmawa ndipo anabwerera pa ntchito 30 minutes later. Monse mmene zimachitika zimenezi, ma CCTV camera anali ozimisa, koma tsopano atangotuluka Thabo Bester uja, supervisor uja ndikubwerera chama past 4 menemo, ma CCTV camera anayamba kugwira ntchito. That was 20 minutes atangotuluka Thabo Bester. Chodabwitsa china pa nkhani imeneyi nchonena kuti patangotha maola ochepa zitachitika zimenezi, apongozi ake a Bester, Mr Zolile, anafika pa prisonipo akuti kudzatenga mtembo. Zimenezi zinadabwitsa apolisi ena chifukwa pa nthawi imene amafika akulu amenewa nkuti nkhaniyi isanadziwike. Tiyerekeze inuyo muli ndi m'bale wanu ku prison, apolisi sanakudziwitseni kuti m'bale wanuyo wamwalira, ndiye mukupita kukauza prison kuti apange release mtembo wake. Pamene patu zinali zodabwitsa kwambiri chifukwa mkulu ameneyunso sanali m'bale wake weniweni wa Thabo Bester, chifukwa ku prison kuja mukamangidwa kumakhala anthu angapo amene inuyo mumayenera kulembetsa ngati abale anu. China chilichonse chikachitika kapena chikakuchitikirani, kaya mwadwala, mwamwalira, apolisi amayenera kuwauza abale amenewa. But in this case apongozi akewa sanali registered ku prison ngati m'bale wake wa Thabo Bester. Kodi anadziwa bwanji kuti iyeyu wapsa ndi moto mpaka kufera ku selo? Ichitu ndi chifukwa chake a prison anawaletsa akulu amenewa kuti asatenge mtembo umenewu, chifukwa choti sanali wachibale wawo. Mu tsiku lotsatira chibwenzi chake chija chinapitanso konko kukapanga claim mtembo omwewo, kunena kuti Thabo Bester anali mwamuna wake. Komabe apolisi anamukanizanso kutero chifukwa choti nayenso sanali registered relative wa mkulu ameneyo. Mmene ndakuwuzirani kale kunena kuti chibwenzi chake cha Thabo Bester ndi chimene chinaba maliro aja ku mochale, maliro amene anaotchedwa mkati mwa prison, komanso amene anapanga hayala galimoto kuti ikanyamule mtembo ku mochale kumeneko anali abambo ake amkazi ameneyo, Mr Zolile. Ndi plani yonse itachitika kuti yatheka, kunapezeka kuti iwo asanadziwitsidwe ndi a prison, koma akuthamanga kuti akanyamule mtembo. Akuti iye itabwera kuno kuti tidzatenge mtembo wa Thabo Bester chifukwa chona kuti wapsa ndi moto. Ndiye a prison anafunsa kuti, "Ah, inu wakuuzani ndani? Kodi ife palibe wina aliyense amene tamuuza? Komanso inuyo simuli registered ngati abale ake a Thabo Bester." Thabo Bester amene analembesa kuno kuti ndi abale ake ndi mchimwene wake, amayi ake komanso ankolo ake. Inu ndi ndani? Ndi anakaniza bambo aja. Mawa lake mkazi ujaso kupita, ali ayenda kudzatenga mtembo wa Thabo Bester. Ndi apolisi anamukanizanso kuna kuti, "Ayi, iweyo sitikukudziwa. Ngati kuli kupereka mtembo, tipereka kwa achibale." Ngakhale anthu amenewa analetsedwa kutenga mtembo, mbiri inamveka komanso kutsimikizika ku South Africa kunena kuti Thabo Bester anadzipha poziyatsa ndi moto pamene anali mu selo. Iyitu ndi mbiri imene anthu anakhulupirira, chifukwa mu selo mmene magona iyeyo munapezeka mtembo wa munthu. Ndi anthu anakhulupirira kuti ayi, ndiye kuti Thabo Bester anangokhala ndi stress kunena kuti, "Ine ndatopa ndikukhala ku ndende, bwana ndidziphe." Ndi anthu ambiri ku South Africa, kuphatikizanso akuluakulu a boma, anakhulupirira plan yonseyi kunena kuti Bester wadzipha. Pa tsiku limene anathawa ku ndende, iyeyi pamodzi ndi chibwenzi chake anakhala kugona pa hotelo ina mu mzinda wa Durban. After one week anapanga hayala galimoto ya Mercedes Benz ndikuthawira mdziko la Zimbabwe. Kumeneko anangokhalako mwezi umodzi wokha ndipo anabweranso South Africa mothandizidwa ndi apolisi ena. Ndakuwuzani kale kuti apolisi South Africa ndi achinyengo. Tili ndi Bushiri kunoko amene anathawa ku South Africa mothandizidwa ndi anthu omwewo, komanso Magupta panopa ali ku Dubai kumene akukhala kumenekoko, anathawa South Africa nkhani zakatangale, anathawisidwatu ndi apolisi omwewa. Ndiye uyunso Thabo Bester atatuka kundende kuja anapita ku Durban ku hotel, wakhala one week, anapanga hire la Mercedes Benz ndikupita ku Zimbabwe. Anabwereranso ku Zimbabwe kuja ndikubwereranso South Africa mothandizidwa ndi apolisi amenewa. Atafika mu mzinda wa Johannesburg, Bester anapanga rent chimansion ku dera la Sandton and he was paying 40,000 rand per month. Inuyo mukhoza kuona una kuti kwa amene munakhala ku South Africa mukudziwa nyumba ya 40,000 rand pa mwezi ni nyumba yaikulu kwambiri. Ndiye mkaidi ngati ameneyi ndalama amazitenga kuti zolipira 40,000 rand nyumba pa mwezi umodzi? Iyeyu pamodzi ndi chibwenzi chake akhala akubisala mu mzinda umenewu, kuyenda mwaufulu and even driving expensive cars kwa chaka chimodzi. Titsimikize pano kunena kuti Thabo Bester ndi munthu wolemera kwambiri, ali ndi magalimoto apamwamba oposa 15, ena mwa iwo Bentley, Range Rover komanso Mercedes Benz. Alinso ndi 13 million rand ku banki ya NatWest, 43 million rand ku HSBC Bank, imene ndi banki ya ku South Africa konko, imatchedwa HSBC. Ndiye ameneyi ali ndi 43 million rand kumeneko, komanso ali ndi 872 million rand ku banki ya Absa. Chuma chimenechi mukachiphatikiza ndi chuma chochuluka kwambiri, ngakhale munthu woti sanali ku prison sangakwanise kupeza ndalama zimenezi. Anthu ambiri pa dziko lapansi akhala odabwa kunena kuti, kodi chuma chonsechi amachipeza bwanji munthu woti anali mkaidi wokhala ku ndende? Asanamangidwe mu 2012, Thabo Bester wakhalako abera anthu kudzera pa Facebook. Ankawanamiza atsikana otengeka kunena kuti awapezera ntchito kapena business. Akawayitanira ku nyumba kwake ankawabera ndalama, kuwagwiririra kapena kuwapha. Tsiku lina mchaka cha 2012, Thabo Bester anagwidwa ndi apolisi pa milandu yakupha komanso kugwiririra, ndipo anamugamula kukakhala ku ndende moyo wake wonse. Pamene anali ku ndende, iyeyo anatsegulanso makampani ena achinyengo amene ankagwiritsa ntchito pobera anthu. Imodzi mwa kampani zimenezi inali ya construction imene ikungodziwika kuti Arum Properties. Kudzera mu kampani imeneyi, Thabo Bester ankanamiza anthu komanso mabungwe kunena kuti awamangira project yawo. Tiyerekeze inuyo mufuna kumanga sukulu kapena mufuna kumanga tchalichi kandi chipatala kandi msewu, iyeyo ankakuuzani kunena kuti tikumangirani. Ndiye inuyo mukavomereza kunena kuti iyeyo wawina contract, mumayenera kumutumizira ndalama. Mukamutumizira ndalama, iyeyo ankangoti zii, osagwiranso ntchitoyo. In short, ndikhoza kunena kuti Thabo Bester was using this company to scam millions of rands from people and organizations. Umutu ndi mmene mkulu ameneyu amapezera chuma chake. Amene amamuyendesera chuma chakechi pa nthawi imene anali ku prison ndi girlfriend wake uja. Mkazi ameneyu, Magudumana dzina lake ndi limenelo, ndi dokotala komanso anali pa ukwati ndi mamuna wina. Ukwati wawo unayamba 2013 koma banja lawoli linatha 2022. Ngakhale anali pa banja, Magudumana ankapanganso chibwenzi ndi Thabo Bester pamene anali ku ndende. Mkazi ameneyu ndi amene ndikunena kuti amayendesa mabizinesi a Thabo Bester achinyengo. Wakhala akupita limodzi ku mahotelo osiyanasiyana pamene anali ku ndende. Anaba mitembo ku motchale ndi cholinga chofuna kumuthandiza boyfriend wake kuti athawe ku ndende. Komanso anthu awiriwa akhala akukhalira limodzi mu mzinda wa Johannesburg kudera lija la Sandton. Mukhoza kuona kuti anthu amenewa anali madolo kwambiri. Munthu kuthawa ku ndende mwezi wa May 2022 osapezeka ndikumayenda mwaufulu bwinobwino osaopa mpaka chaka chimodzi, kodi iyeyo amadalira chani? Zimenezitu ndi zinthu zodabwitsa kwambiri zimene zikuoneseratu kunena kuti panali connection ina yake pakati pa apolisi, a prison, aboma komanso iyeyu Thabo Bester. Kuyambira mwezi wa Marichi chaka chino, manyuzipepala ena aku South Africa anayamba kufalitsa mbiri yonena kuti Thabo Bester sanamwalire koma anachita kuthawa. Pali nyuzipepala ina imene inachita kunena malo enieni amene amakhala Thabo Bester ku dera la Sandton. Nyuzipepala imeneyi ikuoneka kuti mmodzi mwa anzake a Thabo Bester kapena apolisi ena ake anapita kukanena ku nyuzipepala imeneyi. Tiyerekeze munthu abwere kunoko ku Bakili Muluzi TV, ena amatipeza kuno ndi nkhani zawo ndipo timaziulutsa nkhani zija ndikupezeka kuti nkhanizo ndi zoona. Ndiye apapanso zikuoneka kuti pali anthu ena ake amene anapita ku newspaper imeneyo ndikukanena kuti Thabo Bester sanafere ku ndende koma akukhala ku dera la Sandton, amayendera magalimoto odula, ndi munthu wolemera, pitani mukamuone kumene koko. Ndi newspaper imeneyi sinachedwe, inaulutsa nkhani imeneyi monga mmene ife timachitira tikamaulutsa anthu ena okuba pano. Ndiye aboma atadziwa, anayamba kufufuza kuti adziwe choonadi. Anapita kukayeza mtembo wokupsera uja, ndipo atayeza anapeza kuti, ndine kuti anayeza DNA, anayeza DNA choncho anapeza kuti mtembo umenewu sunali wa Thabo Bester. Apapatu ntchito yomusakasaka inayambika. Bester nayenso anasamuka ku nyumba kwake kuja ndikuthawira pa hotelo ina mu mzinda wa Durban. Nawonso apolisi anamutsatira komweko kuti akamugwire, koma mwamwayi iyeyo anakwanitsa kuchoka pa hotelopo apolisi asanafike. Anatengana ndi chibwenzi chake ndikuthawira ku Mozambiki. Kumenekonso anangokhalako masiku ochepa chifukwa chona kuti zinaululika. Anachokako ndikusamukira mdziko la Tanzania. Komabe apolisi anadziwa ndikumutsatiranso komweko, ndipo anamugwira pa 7 April pamene amayesera kuthawira mdziko la Kenya. Thabo Bester anagwidwa pamodzi ndi mkazi wake, munthu winanso mmodzi, komanso anamupeza ndi mapasipoti ambirimbiri amene ankagwiritsa ntchito pothawa. Mukhoza kuona pamene paoneka kuti munthu amene ali ndi connection yayikulu kwambiri. Kodi mapasipoti ambirimbiri amene anapezeka nawo, ena akuti aku America, ena akuti aku Ghana ndi maiko osiyanasiyana, Zimbabwe, Mozambiki, kodi mapasipoti onsewa amampangira ndani? Zikuoneka kuti ku South Africa kumeneku kuli katangale wopsa kwambiri.